ဗျာကုဏ်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မယ့် သုတ္တံဒေသနာတော်ကြီးကတော့ ပရိမတ္တဇာလသုတ္တံဒေသနာတော်ကြီး ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီသုတ္တံဒေသနာတော်ကြီးကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သောအားဖြင့် မကောင်းဆိုးဝါးဖန်ဆာခြင်း အန္တရာယ်တွေကနေပြီးတော့ လွတ်မြောက်နိုင်ခြင်း၊ ရောဂါကင်းရှင်းခြင်း၊ ကျန်းမာခြင်းနှင့် ပြည့်စုံစေနိုင်ပါတယ်။ တန်ခိုးအဓိပ္ပာယ်ပြည့်စုံတဲ့ နဂါးကလုန်အစရှိတဲ့ နတ်ဒေဝ၊ နတ်ဗြဟ္မာတို့က စောင့်ရှောက်ခြင်းတွေကို ခံရနိုင်ပါတယ်။ ပရိမတ္တဇာလသုတ္တံဒေသနာတော်ကြီးကို မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်တိုင် ရာဇဂြိုဟ်ပြည် ဂဇ္ဈဂုတ်တောင်မှာ သီတင်းသုံးတော်မူခိုက် ဟောကြားတော်မူခဲ့ပါတယ်။ ဒါကြောင့်လည်းပဲ မိတ်ဆွေပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့သည် မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်တိုင် ဟောကြားတော်မူခဲ့သော ပရိမတ္တဇာလသုတ္တံဒေသနာတော်ကြီးကို ယုံယုံကြည်ကြည် ရိုသေရိုသေ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ကိလေသာဘေး ကွာဝေးစဉ် ပြုအေးတော်မူ၍ အပူဇော်ခံ လေးတန်သစ္စာ မှန်စွာသိမြင် မြတ်ဘုန်းရှင်အား ကြည်လင်မြတ်နိုး လက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးပူဇော် ဖူးမြော်မှန်းလျှော့ ကန်တော့ပါ၏ ရှင်ဘုရား။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakuṭe pabbate. Tena kho pana samayena kaumantena yakkhena devena yakkhena indena yakkhena brahmena yakkhena supaṇṇena yakkhena nāgena yakkhena gandhabbena yakkhena pubbadissena yakkhena aggiddissena yakkhena dakkhiṇadissena yakkhena narattimādissena yakkhena pacchimādissena yakkhena paṭhavādissena yakkhena uttaradissena yakkhena isānādissena yakkhena samuddaddissena yakkhena ākāsādissena yakkhena bhumādissena yakkhena Appamāyo buddho, appamāyo dhammo, appamāyo saṅgho, passantamā puggalānaṃ. Yattha yattha ābādhakā, yattha yattha dvipādā, yattha yattha catuppādā, yattha yattha bahuppādā, pāda antaṃ, utu antaṃ, cakkhu antaṃ, mukha antaṃ, jivhā antaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Sakala lokadhātu mātāpitu buddharakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu dhammarakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu saṅgharakkhaṇaṃ kataṃ. Rattiṃ vā divā vā sadā maṃ rakkhantu. Sabbadevatāya imassa paṭimettājālassa tejena, imasmiṃ appākārasaṭṭhite, ye keci upaddavānubhāvena tejena, imasmiṃ loke imasmiṃ jambudīpe imasmiṃ pabbate imasmiṃ nakkhatte imasmiṃ gehe sabbasatthu vinassantu, sabbe upaddavā vinassantūti. Parimettajālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakuṭe pabbate. Tena kho pana samayena kaumantena yakkhena devena yakkhena indena yakkhena brahmena yakkhena supaṇṇena yakkhena nāgena yakkhena gandhabbena yakkhena pubbadissena yakkhena aggiddissena yakkhena dakkhiṇadissena yakkhena narattimādissena yakkhena pacchimādissena yakkhena Paṭhavāditena yakkhena, uttaraditena yakkhena, etanāditena yakkhena, samuddāditena yakkhena, ākāsāditena yakkhena, bhummāditena yakkhena. Appamāyo buddho, appamāyo dhammo, appamāyo saṅgho, bhayasannamā puggalānaṃ. Yattha yattha ābādhakā, yattha yattha dvipādā, yattha yattha catuppādā, yattha yattha bahuppādā, pāda antaṃ, utu antaṃ, cakkhu antaṃ, mukha antaṃ, jivhā antaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Sakala lokadhātu mātāpitu buddharakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu dhammarakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu saṅgharakkhaṇaṃ kataṃ. Rattiṃ vā divā vā sadā maṃ rakkhantu. Sabbadevatāya imassa paṭimettasalasatejena imasmiṃ appakārasaddite ye keci upaddavānubhāvena tejena imasmiṃ loke imasmiṃ jambudīpe imasmiṃ pabbate imasmiṃ nakkhatte imasmiṃ gehe sabbasatthu vinassantu. Sabbe upaddavā vinassantu ti. Parimettasālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena kumbhaṇḍena yakkhena devena yakkhena indena yakkhena brahmena yakkhena supaṇṇena yakkhena nāgena yakkhena gandhabbena yakkhena pubbadissena yakkhena aggidissena yakkhena dakkhiṇadissena yakkhena narattimadissena yakkhena pacchimadissena yakkhena paṭhavādissena yakkhena uttaradissena yakkhena etanādissena yakkhena samuddādissena yakkhena ākāsādissena yakkhena bhummādissena yakkhena. Appamāyo buddho, appamāyo dhammo, appamāyo saṅgho, bhayasannamā puggalānaṃ. Yattha yattha ābādhakā, yattha yattha dvipādā, yattha yattha catuppādā, yattha yattha bahuppādā, pāda antaṃ, utu antaṃ, cakkhu antaṃ, mukha antaṃ, jivhā antaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Sakala lokadhātu mātāpitu buddharakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu dhammarakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu saṅgharakkhaṇaṃ kataṃ. Rattiṃ vā divā vā sadā maṃ rakkhantu. Sabbadevatāya imassa paṭimettasalasatejena imasmiṃ appakārasaddite ye keci upaddavānubhāvena tejena imasmiṃ loke imasmiṃ jambudīpe imasmiṃ pabbate imasmiṃ nakkhatte imasmiṃ gehe sabbasatthu vinassantu. Sabbe upaddavā vinassantu ti. Parimettasālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena kumbhaṇḍena yakkhena devena yakkhena indena yakkhena brahmena yakkhena supaṇṇena yakkhena nāgena yakkhena gandhabbena yakkhena pubbadissena yakkhena aggidissena yakkhena dakkhiṇadissena yakkhena narattimadissena yakkhena pacchimadissena yakkhena Paṭhavādisena yakkhiṇā, uttaradisena yakkhiṇā, esānadisena yakkhiṇā, samuddadisena yakkhiṇā, ākāsadisena yakkhiṇā, bhummadisena yakkhiṇā. Appamāyo buddho, appamāyo dhammo, appamāyo saṅgho, bhayāsannamha puggalānaṃ. Yattha yattha ābādhakā, yattha yattha dvipadā, yattha yattha catuppādā, yattha yattha bahuppādā, pāda antaṃ, utu antaṃ, cakkhu antaṃ, mukha antaṃ, jivhā antaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Sakala lokadhātu mātāpitu buddharakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu dhammarakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu saṅgharakkhaṇaṃ kataṃ. Rattiṃva divā va sadā maṃ rakkhantu. Sabbadevatāya imassa paṭimettañcārassatejena imasmiṃ appakārasaddhitte ye keci upaddavānubhāvena tejena imasmiṃ loke imasmiṃ jambudīpe imasmiṃ pabbate imasmiṃ nakkhatte imasmiṃ gehe sabbasatthu vinassantu, sabbe upaddavā vinassantūti. Parimettacārasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena kaumantena yakkhena devena yakkhena indena yakkhena brahmena yakkhena supaṇṇena yakkhena nāgena yakkhena gandhabbena yakkhena pubbadisena yakkhena aggidisena yakkhena dakkhiṇadisena yakkhena narattimadisena yakkhena pacchimadisena yakkhena paṭhavādisena yakkhena uttaradisena yakkhena esānadisena yakkhena samuddadisena yakkhena ākāsadisena yakkhena bhummadisena yakkhena. Appamāyo buddho, appamāyo dhammo, appamāyo saṅgho, bhayāsannamha puggalānaṃ. Yattha yattha ābādhakā, yattha yattha dvipadā, yattha yattha catuppādā, yattha yattha bahuppādā, pāda antaṃ, utu antaṃ, cakkhu antaṃ, mukha antaṃ, jivhā antaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Sakala lokadhātu mātāpitu buddharakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu dhammarakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu saṅgharakkhaṇaṃ kataṃ. Rattiṃva divā va sadā maṃ rakkhantu. Sabbadevatāya imassa paṭimettacārasatejena imasmiṃ appakārasaddhitte ye keci upaddavānubhāvena tejena imasmiṃ loke imasmiṃ jambudīpe imasmiṃ pabbate imasmiṃ nakkhatte imasmiṃ gehe sabbasatthu vinassantu, sabbe upaddavā vinassantūti. Parimettacārasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena kaumantena yakkhena devena yakkhena indena yakkhena brahmena yakkhena supaṇṇena yakkhena nāgena yakkhena gandhabbena yakkhena pubbadisena yakkhena aggidisena yakkhena dakkhiṇadisena yakkhena narattimadisena yakkhena pacchimadisena yakkhena Paṭhavāditena yakkhena, uttaraditena yakkhena, ethānaditena yakkhena, samuddhāditena yakkhena, ākāsāditena yakkhena, bhummaditena yakkhena. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, bhayāsannamha moggallānaṃ. Yattha yattha ābādhakā, yattha yattha dvipādā, yattha yattha catuppādā, yattha yattha bahuppādā. Pāda antaṃ, utu antaṃ, cakkhu antaṃ, mukha antaṃ, jivhā antaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Sakala lokadhātu mātāpitu buddharakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu dhammarakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu saṅgharakkhaṇaṃ kataṃ. Rattiṃ vā divā vā sadā maṃ rakkhantu. Sabbadevatāya imassa paṭimettañcārassatejena imasmiṃ appākārasaṭṭhite ye keci upaddavānubhāvena tejena imasmiṃ loke imasmiṃ jambudīpe imasmiṃ pabbate imasmiṃ nakkhatte imasmiṃ gehe sabbasatthu vinassantu. Sabbe upaddavā vinassantu ti. Parimettacārasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakuṭe pabbate. Tena kho pana samayena kumbhaṇḍena yakkhena devena yakkhena indena yakkhena brahmena yakkhena supaṇṇena yakkhena nāgena yakkhena gandhabbena yakkhena pubbadisena yakkhena aggiddisena yakkhena dakkhiṇadisena yakkhena narattimadisena yakkhena pacchimadisena yakkhena paṭhavādisena yakkhena uttaradisena yakkhena esānadisena yakkhena samudādisena yakkhena ākāsādisena yakkhena bhummadisena yakkhena. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, bhayāsannamha moggallānaṃ. Yattha yattha ābādhakā, yattha yattha dvipādā, yattha yattha catuppādā, yattha yattha bahuppādā. Pāda antaṃ, utu antaṃ, cakkhu antaṃ, mukha antaṃ, jivhā antaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Sakalalokadhātu mātāpitu buddharakkhaṇaṃ kataṃ. Sakalalokadhātu mātāpitu dhammarakkhaṇaṃ kataṃ. Sakalalokadhātu mātāpitu saṅgharakkhaṇaṃ kataṃ. Rattiṃ vā divā vā sadā maṃ rakkhantu. Sabbadevatāya imassa paṭimettacārassa tejena imasmiṃ appākārasaṭṭhite ye keci upaddavānubhāvena tejena imasmiṃ loke imasmiṃ jambudīpe imasmiṃ pabbate imasmiṃ nakkhatte imasmiṃ gehe sabbasatthu vinassantu. Sabbe upaddavā vinassantu ti. Parimettacārasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakuṭe pabbate. Tena kho pana samayena kumbhaṇḍena yakkhena devena yakkhena indena yakkhena brahmena yakkhena supaṇṇena yakkhena nāgena yakkhena gandhabbena yakkhena pubbadisena yakkhena aggiddisena yakkhena dakkhiṇadisena yakkhena narattimadisena yakkhena pacchimadisena yakkhena Paṭhavāditena yakkhena, uttaraditena yakkhena, etanaditena yakkhena, samuddaditena yakkhena, ākāsaditena yakkhena, bhummaditena yakkhena. Appamāyo buddho, appamāyo dhammo, appamāyo saṅgho, bhayassantaṃ mā puggalānaṃ. Yattha yattha apādakā, yattha yattha dvipādā, yattha yattha catuppādā, yattha yattha bahuppādā, pāda antaṃ, utu antaṃ, cakkhu antaṃ, mukha antaṃ, jivhā antaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Sakala lokadhātu mātāpitu buddharakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu dhammarakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu saṅgharakkhaṇaṃ kataṃ. Rattiṃva divā va sadā maṃ rakkhantu. Sabbadevatāya imassa paṭimettañcārassatejena imasmiṃ appākārasaṭṭhite ye keci upaddavānubhāvena tejena imasmiṃ loke imasmiṃ jambudīpe imasmiṃ pabbate imasmiṃ nakkhatte imasmiṃ gehe sabbasatthu vinassantu. Sabbe upaddavā vinassantūti. Paṭimettañcārassuttaṃ niṭṭhitaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena kumbhaṇḍena yakkhena devena yakkhena indena yakkhena brahmena yakkhena supaṇṇena yakkhena nāgena yakkhena gandhabbena yakkhena pubbadissena yakkhena aggidissena yakkhena dakkhiṇadissena yakkhena nayātimādissena yakkhena pacchimadissena yakkhena paṭhavādissena yakkhena uttaradissena yakkhena etanadissena yakkhena samuddadissena yakkhena ākāsadissena yakkhena bhummadissena yakkhena. Appamāyo buddho, appamāyo dhammo, appamāyo saṅgho, bhayassantaṃ mā puggalānaṃ. Yattha yattha apādakā, yattha yattha dvipādā, yattha yattha catuppādā, yattha yattha bahuppādā, pāda antaṃ, utu antaṃ, cakkhu antaṃ, mukha antaṃ, jivhā antaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Sakala lokadhātu mātāpitu buddharakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu dhammarakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu saṅgharakkhaṇaṃ kataṃ. Rattiṃva divā va sadā maṃ rakkhantu. Sabbadevatāya imassa paṭimettañcārasatejena imasmiṃ appākārasaṭṭhite ye keci upaddavānubhāvena tejena imasmiṃ loke imasmiṃ jambudīpe imasmiṃ pabbate imasmiṃ nakkhatte imasmiṃ gehe sabbasatthu vinassantu. Sabbe upaddavā vinassantūti. Paṭimettañcārassuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. ဒုက္ခပတ္တာ သဲးဟုလိုက်လည်း မင်းပူစွဲမြ အမြဲလောင်တောက် ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော သဗ္ဗေ ဘေးအလုံးစုံသည် ဖြစ်ကုန်သော ပာဏိနော သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် နိဒုက္ခသာ သဲးဟုလိုက်လည်း မင်းပူစွဲမြ အမြဲတောင်လောက်ခြင်း ဆင်းရဲခြင်းသို့ မရောက်ကြကုန်သည်နည်း။ ဟောန္တု မုတ်ချမသွေ ဖြစ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဘယပတ္တာ ဘေးဥပဒ် ဆိုက်ရောက်နေကြကုန်သော သဗ္ဗေ ဘေးအလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော ပာဏိနော သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် နိဘယသာ ဘေးဥပဒ် ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည်နည်း။ ဟောန္တု အမြဲမသွေ ဖြစ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သောကပတ္တာ စိုးရိမ်သောက ရောက်နေကြကုန်သော သဗ္ဗေ ဘေးအလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော ပာဏိနော သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် နိသောကသာ စိုးရိမ်ခြင်း ကင်းကြကုန်သည်နည်း။ ဟောန္တု အမြဲမသွေ ဖြစ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Passāsabhā tuṇhiyātha vuḍḍhāyantu sumaṅgalā. Ṭhūsentu dukkaṭaṃ kāmaṃ pūrentu sabbapāramiṃ. Passāsabhā tuṇhiyātha vuḍḍhāyantu sumaṅgalā. Ṭhūsentu dukkaṭaṃ kāmaṃ pūrentu sabbapāramiṃ. Passāsabhā tuṇhiyātha vuḍḍhāyantu sumaṅgalā. Ṭhūsentu dukkaṭaṃ kāmaṃ pūrentu sabbapāramiṃ. Passāsabhā ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ကိုယ့်ဒေသ ၌ ပျော်ကြစရာ သတ္တဝါဟူသမျှတို့သည် tuṇhiyātha အိပ်မက်ရမက် ကောင်းစွာမက်၍ နှစ်သက်ကြည်သာ အိပ်စက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sumaṅgalā မင်္ဂလာ ကျက်သရေရှိဝေလန်း ဆန်းသဖြင့်ဆန်းပွင့်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ vuḍḍhāyantu ကောင်းစွာမိုးသော အလင်းရောက်၍ ထမြောက် ထူးဆန်းနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dukkaṭaṃ kāmaṃ အပါယ်သုဂတိ ရောက်မည်အကြောင်း မကောင်းမြင်ဆို ဒုစရိုက်မျိုးကို ṭhūsentu သူတော်လက်နှင့် တရားစပ်၍ ဖြိုဖျက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbapāramiṃ အလုံးလျာ ဖြည့်ကောင်းရာသီ 314 ပါရမီပေါင်း အကျင့်ကောင်းကို pūrentu တဆင့်နဲ့တဆင့် ရင့်တတ်ခြင်းအောင် မလင့်ပုံသေ ဖြည့်ကျင့်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာ